Thòisich luchd-turais air tighinn gu Tenerife cho fada air ais ris an 19mh linn, a' chuid as motha dhiubh sin à Breatainn 's às na dùthchannan Lochlannach. Tha e doirbh a chreidsinn, ach bho chionn 40 bliadhna, cha robh mòran ann am Praia de las Américas ach fàsach. Anns na trì ficheadan ge-tà, le seirbheis an adhair na bu thrice 's na bu shaoire, 's daoine a' teannadh air coimhead airson saor-làithean na b' fhaide air falbh on taigh, thòisich na ceudan, 's gu dearbh a-nis na ceudan mhìltean, air tighinn an seo aig gach àm dhen bhliadhna. An-diugh tha e a' sìor fhàs mòr 's a' sìor fhàs trang. Aig aon uair cha robh ann an Los Cristianos ach baile beag beò air iasgach. Chan eil cus fianais air sin an-diugh, ged a tha aiseagan fhathast a' ruith eadar seo is La Gomera, eilean eile a tha faisg air làimh. Seach sin fhèin, 's e bàtaichean-seòlaidh as motha a chithear an seo a-nis, daoine gan seòladh airson cur-seachad. 'S gann gu bheil latha dhen bhliadhna nach eil i grianach ann an Tenerife. Tha sin gu h-àraid tarraingeach do luchd-turais. 'S ann an seo gu Playa de las Américas a bhios a' chuid as motha de na tha a' sireadh na grèine ri feuchainn. Ach mar a tha mise a' faicinn, tha cus a bharrachd air grian is gainmheach air an eilean seo. Anns a' Ghearran, tha an t-eilean dìreach a' tighinn beò, le fèis a tha a' maireachdainn cola-deug. Tha Santa Cruz air taobh an ear-thuath an eilein, prìomh bhaile an eilein, gu leòr de thogalaichean ùra agus fìor thrang. 'S i an eaglais bheag a tha seo an aon togalach air fhàgail bhon àm nach robh ann ach baile beag iasgaich. Cha mhòr na sin a chithear cruinn nam bàtaichean cargo aig a' chala mar a bh' ann aig aon uair. An-diugh 's e a tha ri fhaicinn an sin ach an Auditorium de Tenerife, taigh-opera a chosg 50 millean not, 's a tha a' brosnachadh ìomhaigh an eilein gu mòr mar ionad ealain. 'S e baile malairt is gnìomhachais a th' ann an Santa Cruz, ach chan eil sin a' fàgail nach eil pàircean ann far am faodar faochadh fhaighinn bho fhuaim is aram a' bhaile. Tha deagh thaighean-òsta ann mar an taigh-òsta Mencey. Tha iomadach duine ainmeil air a bhith a' fuireach an seo on uair sin, leithid an Rìgh Juan Carlos agus Sophia Loren. Ach ma thathar a' tighinn an àm fèise, feumar àite-fuirich fhaighinn ann an deagh àm, oir tha a h-uile h-àite a th' ann trang. Tha an fhèis, no an carnabhal mar a th' aca air, a' maireachdainn cola-deug, fèis cho cliùiteach 's a th' air an t-saoghal. Tha e mar gum biodh a h-uile duine a th' ann an sàs ann, agus aon rud a tha gu cinnteach a' còrdadh riutha, 's ann nuair a thathar a' crùnadh bana-phrionnsa na fèise, agus a' caisneachd tro na sràidean. Agus ged a bha sinn a' smaointinn gun robh seo sònraichte, bha gu leòr mhòr eile ri tighinn. Ma thathar a' tighinn gu Tenerife, 's math as fhiach sùil a thoirt a-staigh air àite mar seo, tapas bar, agus tha gu leòr dhiubh ann, far am faodar beagan de bhiadh ionadail fheuchainn còmhla ri glainne fìon. Dìreach an rud a dhìth air duine às dèidh oidhche aig a' charnabhal. feòil muice a sheirbhidheadh air a' ghrèig. 'S ann air an eilean fhèin a rinnear a' chàise, 's an tortilla dìreach air a bhith air ùr dhèanamh. Chan eil an t-eilean gann de dh'eachdraidh nas motha, 's càit an fheàrr airson beagan dheth sin ach baile La Laguna. Aig aon uair prìomh bhaile an eilein agus am baile as bàintiche dhiubh. Gach madainn Disathairne bidh muinntir an àite fhèin a' coinneachadh sa Plaza de Adelantado. Tha e glè mhath dìreach treiseag a chur seachad a' suidhe san tuath, mus tèid a chur cuairt air a' mhargaidh. Dh'fhosgail an aon oilthigh sna h-Eileanan Canary ann an La Laguna ann an 1701, 's tha deannan math de dh'oileanaich an lùib sluagh a' bhaile. Bhon a chaidh am baile a stèidheachadh aig deireadh na 16mh linn, tha e cuideachd air a bhith gu math cudromach a thaobh creideimh. An taobh a-muigh de La Laguna tha na beanntan Anaga. Faodar stad aig Mirador del Pico des Ingles is gheibhear sealladh eireachdail dha na beanntan volcanic a tha cho sònraichte ann an Tenerife. 'S dòcha gu bheil an rathad gu Taganana fada agus buan, ach 's math as fhiach a ghabhail. Faodar dèanamh air a' chladach aig Playa de San Roque, fìor dheagh àite airson surfadh. Ma thathar ag iarraidh cuairt a ghabhail airson latha, 's math as fhiach cothrom a ghabhail a' chuid dhen eilean a tha ris an iar-thuath fhaicinn. Air madainn Dhòmhnaich tha coltas gu math trang air ceàrnag baile Garachico, le clann òga a-muigh a' cluich 's luchd-tadhail gu socair a' suidhe ann an cafaidh. Chan ionann an sealladh seo seach mar a thachair ann an 1706, nuair a bhàthadh Mount Teide, 's a thàinig an lava a-nuas cliathaich na beinne, 's a chaidh am baile air fad a sgrios. Gu fortanach, theich muinntir a' bhaile le beatha, ach chaill am baile a chliù mar phort-mara. A dh'aindeoin gach cruadal a thàinig na chois, tha am baile an-diugh a' tàladh mòran luchd-tadhail, gu h-àraid air an deireadh-sheachdain. Chan eil cho fada sin bho nach robh rathad idir a' dol gu baile Masca, baile beag a tha sna beanntan Teno. An aon dòigh a bh' ann air faighinn ann, b' ann air muin eich. A-nis faodar rathad buan a ghabhail tro na beanntan 's chithear taighean beaga brèagha a tha a' coimhead caran cugallach ri bruaichean nam beann. Ma tha an neart aig duine, 's e fìor dheagh àite a th' ann airson beagan coiseachd a dhèanamh. Cleas muinntir an eilein fhèin, faodar feuchainn air Punta de Teno, 's feasgar Dòmhnach a chur seachad an sin. Beagan grèine, no snàmh, no beagan iasgaich, 's dòcha. Seo fìor cheann an iar an eilein, 's aig aon uair bha muinntir an eilein a' smaointinn air mar iomall an t-saoghail. Aig deireadh an latha, faodar a dhol gu Iso de los Vinos, àite a tha ainmeil airson fìon, agus cuideachd craobh shònraichte, craobh dragain. Tha a' chraobh seo eadar 600 is 1,000 bliadhna a dh'aois, a' tarraing mòran de luchd-turais ga coimhead. 'S e Mount Teide an sealladh as sònraichte san eilean gu lèir, agus ge brith càit a bheil thu dhen eilean, chithear am mullach. Gu dearbh, 's e dusan mìle troigh a dh'àird, 's i a' bheinn as àirde ann an Rìoghachd na Spàinne. Tha sinn a-nis ann am Pàirc Nàiseanta Teide, le seallaidhean eireachdail air gach taobh. Tha sin ann ge brith dè an t-àm dhen bhliadhna a thig duine ann. Cha mhòr nach toireadh duine a chreidsinn air fhèin gun robh e air a' ghealaich. 'S eadar sin 's na sgòthan, 's e seo aon sealladh a bu chòir a dhol a choimhead. Faodaidh duine sgriothadh gu mullach na beinne, no a dhol ann ann an carbad cable car. Ann an cuid de phìosan dhen phàirc, tha e coltach ri pàirc mhòr de dh'fhiamhairean snaighte. Tha am pàirc Loro Park dìreach an taobh a-muigh de Puerto de la Cruz, agus tha e air meas mar aon de na h-àiteachan a dh'fheumar tighinn a dh'fhaicinn ma tha thu air chuairt anns an eilean seo. Às dèidh Mount Teide, 's e an Loro Park an dàrna àite as tarraingiche a thaobh luchd-turais. San iar annad gun a thig, tha na lìonadairean-mara. Tha tòrr mòr ri fhaicinn an seo, agus chì sinn cuid dhen chòrr a th' ann an Loro Park dìreach an-ceartuair. Bidh sinn cuideachd a' coimhead air biadh às na h-Eileanan Canary, agus cleasaichean-teine aig cuid gu math sònraichte dhen charnabhal. Tha pàirc Loro Park a' tàladh luchd-turais, chan eil teagamh mu dheidhinn sin, ach tha iad cuideachd an sàs ann an rannsachadh saidheansail agus a' dìon ainmhidhean a tha ann an cunnart a dhol à bith. On a dh'fhosgail am pàirc ann an 1972, tha 20 millean neach air tighinn a dh'fhaicinn gach annas a th' ann. Dh'fhaodte gu bheil e còrr is 20 puing Celsius a-muigh, ach a-staigh ann am Planet Penguin, tha e mar an Antarctic. Tha cinn-fionn an seo de thrì diofar ghnè, 's iad air eilean mar gum biodh anns an Antarctic, tha fiù 's ecosystem ann. Tha aquarium ann cho ùr 's a th' air an t-saoghal, agus 's iomadh annas a chithear an sin. Tha 700 fiadhaid ann, 's e sin a dh'fhàg Loro Park air an àite. Tha gu leòr dhiubh ann an cunnart a dhol à bith, agus mar sin thathar gan àraicheadh bho chimeachd. Tha mòran àiteachan mu chladaichean an Cinn a Deas far am faighear grèim bìdh mhòr, ach 's math as fhiach feuchainn ri àite fhaighinn far am faodar blas fhaighinn air biadh an eilein fhèin. Well, here we've got some traditional food, Jose, and here we've got what looks to me like soup. What do you call it? This is a soup. We call it potaje, and it's a watercress soup with some vegetables and a bit of meat. Right. And do you have this? Is this... This is a starter, a typical starter. Yes. And usually we eat this when it's cold, and we add this. What's that now? This is gofio. And this is very typical here on the Canary Islands because it comes from the times of our ancestors, the natives of the Canaries. It's a flour which is made with cereals which are previously toasted and grounded with a bit of salt. And it works like a thicker. You put in your soup and you blend it in very well, and that makes the soup thicker. And you'd normally have this sort of every day, or? Yeah, every day before the main course, Don't forget that lunch is the main meal of the day in Spain. So soup first and then main course afterwards. Right. Well, we've got some main courses here as well. First of all, the potatoes, they look quite different from what I'm used to seeing anyway. Yeah, this is the typical Canarian potatoes that we call wrinkled potatoes. So actually you steam them in a pot with a bit of water, a lot of salt, and then you pour the water and you put them back on fire again, and then it's when the skin goes wrinkled. And they're quite salty. They're quite salty, yeah. So if you don't like salt, you better peel them. Otherwise, you can eat them in the jacket. And potatoes are very popular again. Very popular. We have a lot of potatoes. A lot, a lot of potatoes. We grow lots of potatoes and different varieties them as well. And with potatoes, we've got rabbit. Rabbit, it's marinated rabbit, and this is another traditional dish that goes with the potatoes and the mojos. This is local sauce, coriander, the green one, and that's usually for fish, and for meat is the pepper one, mojo rojo. And you just add that to the potatoes, is it? To the potatoes, or you just spread the whole dish. You can spread the rabbit as well, the potatoes, et cetera. Now here as well we've got what looks to me like a mixed grill, that's what we would probably call it. But what do you have? Well, we have, it's all pork. We have different sausages that we call chistorras and sweet pudding. Like our black pudding. Yeah, yeah, just like your black pudding. We call it morcilla. The same thing. The only thing is that it's sweet, slightly sweet. Nuair a thig e gu bailtean eachdraidheil, tha baile La Orotava dìreach air leth, le thogalaichean àlainn eireachdail. 'S mar aon dhiubh sin, tha Casa de los Balcones. Seo a' chuid as fheàrr dhen dreumantaireachd sna h-eileanan, agus tha beachd gur ise a bha beatha dhaoine coltach san 17mh linn le cuairt a ghabhail mu na seòmraichean gu h-àrd. Thàinig mòran dhen bheartas aig La Orotava ri linn 's gun robh talamh torrach mun cuairt air. Mar sin chan iongnadh e gu bheil gàrradh fèineach cho math 's a th' air an eilean glè fhaisg air làimh. What type of grape do you use in your wine production? Normally, in the 2 years before, no, Listán Negro, Negro Moro, and Listán Blanco. And now they plant the new grape, no? We grape is autochthon, it's only in Canary Islands. It's Baboso, Tintilla, Castellana, Vijariego Negro. Okay. So what do you produce mostly? Is it white wine or red wine? The more quantity is red wine, no, 90, 95%. No, the rest is white wine. This is possible the best wine. No? It's in the Reserva 98. It's for autor, Monje de Autor. This is Alfredo Kraus for 98, in Tenor International. No? So that was a good year. Okay, it's good year. Yes. It's very good. It's quite light. It's very good. Thank you. Tha am facal carnabhal a' tighinn bhon Laideann carnivale. 'S tha sin a' ciallachadh air falbh le feòil. On a bha aig aon uair air a thoirmeasg do Chaitligich feòil ithe fad a' Charghannais. Air Dimàirt Inid ann an Santa Cruz tha an Gozo, caismeachd mhòr le na ceudan dhaoine. Ro àm Chrìosdachd bha carnabhal ann an taobh a deas na Roinn Eòrpa, 's e a' comharrachadh toiseach earraich. Ann an Santa Cruz tha an gnothach dìreach air a dhol, is còrr is 100,000 duine a' seasamh ris na sràidean. Toir e còrr is 4 uairean dha na buidhnean uile a dhol seachad. Tha an gnothach ga chraoladh beò air rèidio agus telebhisean, is mar a bhios an dùil, tha latha de shaor-làithean aig a' chuid as motha an ath latha. Agus aig àm fèisean mar seo, faodar tighinn a-staigh air an gnothach far an tograr. Bidh a' chuid as motha de na tha a' tighinn gu ceann a tuath an eilein a' tighinn an seo gu Puerto de la Cruz. Ma dh'fhaoidte nach e baile iasgaich a th' ann mar a bh' ann aig aon uair, agus 's dòcha nach eil na cladaichean ann a th' air taobh a deas an eilein. Ach chan e nach eil e tarraingeach do luchd-turais. Faodar coimhead sna bùithtean no suidhe is sealltainn air an t-saoghal a' dol seachad. Aig àm Carnabhail, chan eil mionaid aig duine a bhith na dhàmh. Is Diciadain na luathadh, tha fèill comharrachaidh àraid eile ann. A-nochd thathar a' comharrachadh deireadh na h-àrd-fhèill agus toiseach a' Charghais, le tiodhlacadh an sardines. Tha ìomhaigh mhòr de dh'iasg a' giùlain tro na sràidean, daoine ann an èideadh cràbhaidh, mar gum biodh iad a' caoidh nach urrainn dhaibh feòil ithe fad dà fhichead latha. Ach 's ann a' cur na h-aithne a tha iad seach a bhith ga thiodhlacadh. 'S tha an gnothach a' cumail a' dol le taisbeanadh de chleasan-teine. Gu dearbh, le bhith a' dol gu taobh a tuath an eilein, chan eil teagamh ann nach eil rudeigin an seo dhan a h-uile duine fhèin, gu h-àraid ma tha fèis Carnabhail a' dol cuideachd. Gheibhear tuilleadh fiosrachaidh air làithean-saora ann an Tenerife bhon Bhòrd Turasachd. Do dhuine a dheònaicheadh a dhol ann, tha taghadh glè mhòr ann thaobh companaidhean-siubhail. Chaidh sinne ann cuide ri Avro.